saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũũngamĩi wa wodi syonthe kũya Matũngũlũ Cosmas Masesi nĩwenda ene nthĩ kũendeea kũsũvĩa mĩlati ya malelũ vate kumya kĩthangathĩ nthĩnĩ wa malelũ ala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩendee na kwaĩlya kĩsionĩ kĩĩ. Ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na kwĩyumĩlya kũtetheka na mĩlati yonthe ungu wa silikalĩ ya kaunti ta kũkwata mbau makundi na walany'o wa MYS ũla wĩ mĩsinginĩ ya kũnenga mũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Mũno vyũ kwa gavana waitũ nũndũ wa kwĩtha yu malelũ maitũ onthe tĩtemie kũu Matũngũlũ East na Matũngũlũ sub county. Kĩla nĩsĩ kĩngĩ twĩka nĩ kana kĩla next phase ya kelĩ twĩtha twĩkĩa mara. Malelũ onthe ala tĩtemie twĩtha twĩkĩa mara nthĩnĩ ya phase ya kelĩ. Na ĩndĩ ndiweta kwa ngalĩkonĩ ya malelũ, nũndũ tĩnaseũvisye malelũ, ĩndĩ andũ ala me isionĩ metha mesilya kana mena ĩtuo ya umya ithangathĩ malelũnĩ, tu make sure malelũ maitũ twasũvĩa. Na ĩndĩ kĩĩ tĩitetheanĩsya athũkũmi onthe ma silikalĩ, both national and county, to make sure vai andũ meumya mĩthangathĩ kana kĩthangathĩ nthĩnĩ ya malelũ maitũ, na ĩndĩ ona kwĩkĩa bumps kũla itaĩlĩte. Vai mũndũ ona ũmwe wĩna watho kana wĩna kwĩnenga kwĩkĩa bumps vala itaĩlĩte. Ĩla nĩmwona ve vata wa bumps, tũtũmĩe channel ila syaĩlĩte syĩw'e lelũ sitũ vala vekwa bumps syĩkĩwe, na ĩndĩ mũno vyũ tũiketĩkĩla ũkua kĩthangathĩ nthĩnĩ ya lelũ sitũ. Na ĩndĩ ndiweta kana syĩndũ gavana already nĩwaũie sya empowerment. Oyu twĩsĩ kana twĩna syĩndũ syĩ Masakũ, maema, ivĩla, masilia, warmers, masaani na isiko, ila twĩtha tũinenga ikundi second edition, na tũ make sure ikundi syonthe ila twanengie syĩndũ inakwata kĩndũ. Kwoou kwa mwene nthĩ wa Matũngũlũ nenda mwĩtha mwĩ aĩkĩĩku na kĩla ward nĩtwĩtha ikundi 19 iifaidĩka nũndũ wa kwata syĩndũ isu, na ĩndĩ kwĩyĩendeea kwĩyĩea nthĩnĩ wa isio sitũ. Kya mwiso twĩna MYS second edition, ĩla gavana waĩtye kana nũkwosa syana 1500 aitwae sukulu nthĩnĩ wa VTC sitũ ila syĩ kĩsionĩ, syana isome nthĩnĩ wa TVET syonthe, o ũndũ twĩsĩ kana Matũngũlũ tũnaĩ na kĩkomanĩo kĩneetawa Kĩtulunĩ, ĩla twĩ na center ya TVET, na nĩtwĩsĩ kana syana mbingĩ sitũ inasomie na syakwata certificate. Nenda ũthuthya syana syonthe ila syĩ kĩsionĩ syĩyumye na nĩ youth under 35 years, ĩndĩ mavikĩe ũsomethw'a maũndũ ala metha maimatethya kĩsionĩ na mayumĩla kwa wingĩ nũndũ metha mainewa certificate matonya ũtũmĩa ũnĩ na kũtethya mo ene. Na ĩndĩ ndikũlya asyai maitũ, syana syonthe ila syĩ isionĩ syĩw'a syĩ na ũendi wa masomo asu, asyai maitũ tũ support syana isu na tũyĩilekya syende ikavikĩe ũsoma kenda wĩthĩe syavikĩa kwĩtethya nũndũ wa ũnĩ. Maseneta ma Ũkamba nĩmatongoesya mbunge ya Senate kũkathĩĩa kũnyuvwa kwa Seneta Tabitha Mutinda kwĩtha memba nthĩnĩ wa board ya ngwatanĩo ya abunge nthĩ yonthe kũkonya ũthũkũmi wa nthĩ kana ũthũkũmi wa vengi na nthĩ yonthe, World Bank, na kĩnandũ kya International Monetary Fund, IMF, kwa tamu wa mwaka wa 2025, 2027. Matongoew'e nĩ seneta wa Kitui Enoch Kĩio na wa Masakũ Mwandu Agnes Muthama nĩmaweta kũnyuvwa kwa Tabitha ta ĩvuso ĩnene kwa mbaĩ ya Mũkamba. Maiweta nĩwĩanĩe mwanyanĩ ũũ. Ainene ĩtina wa kũtangaasa mwanya ũũ, spika wa Senate Amason Kingi nĩwenda maseneta ala angĩ kũmũnenga ũtũĩka ũla waĩlĩte mwanyanĩ ũũ vala ũkwambĩĩsya rasmi wĩa ũũ matukũ 13 ma mwei ũũ. In this capacity, Senator Mutinda will represent the East African region within the board. Senator Mutinda will assume office on the 13th of October 2025 during the parliamentary engagement at the 2025 annual meetings of the World Bank and IMF. Senator Tabitha Mutinda, Madam, Mr. Speaker, is a child, a daughter of Kitui County. She comes from my constituency, Kitui West, in Matinyani Ward. And Mr. Speaker, this is a great honor to our people. And to tell ladies and young men in Kitui County that we are setting the pace for them. Go and make us women proud. Go and stand your ground and do what is best for this country and for East Africa. Go and show that women can do it. This is not an accidental nomination. That is more than qualified to serve in that position, Mr. Speaker. And to also congratulate her and every other woman leader, because it is a proof that women leadership is something that has been embraced not just in Kenya but worldwide. Mũka wa President Mwandu Rachel Ruto nĩwakũlya amanyĩw'a kwosa ĩvuso yĩ mbua yĩendee na kua kwĩkĩĩthya nĩmavanda mĩtĩ, kũtũngĩĩa na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Aimenda kũvanda mĩtĩ ya mbaa matunda sukulunĩ vamwe na mĩsyĩnĩ. Rachel aineenea kyathĩnĩ kya kũtuva ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, kyathĩ kĩla kyatwaiwe State House, kaũntĩnĩ ya Nakuru, kĩla kĩvatisĩtwe Mazingira Awards kana FLAMA. Meshack David na maũvoo. Mũka wa Mũsumbĩ Mwandu Rachel Ruto nĩwamakũlya amanyĩw'a kũtũmĩa kavinda kaa tweteele ĩvinda ya mbua kũvanda mĩtĩ masukulunĩ na mĩsyĩnĩ no kana kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko maĩlu na kũsiĩĩa mawalyũku ma nzeve. Mwandu Rachel aneena kĩĩ mũsyĩnĩ wa Nakuru nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane mĩthĩnzĩo ya ikundi ya First Ladies Mazingira Award, kana FLAMA, ĩla yanzĩĩsw'e mwakanĩ wa 2023 kũtetheesya amanyĩw'a kũmanya nzĩa sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. When we launched FLAMA in 2023, we began with a simple vision: to help young learners creativity visualize and express the environment through their own eyes and minds. The goal was to give children a platform to learn, love and lead in matters environmental conservation. O ĩngĩ nĩwaelesya kana ũvandi wa mĩtĩ wĩkwata mbau mũvango wa silikalĩ wa Jaza Miti wa ũvanda mĩtĩ bilioni 5 mbee wa mwaka wa 2032. Kũu ayumbũla mbee wa mĩtĩ 783,000 nĩvandĩtwe. Ovisi wake ũyĩkwatĩw'a ũvanda mĩtĩ milioni 5 mbee wa mwaka wa 2032. So, Kenya has made a bold choice to place climate action at the very heart of our national development. Through the National Tree Growing Restoration Campaign, our country has already planted about 783 million trees. Part of this national goal, my office has committed to plant and grow 500 million trees by 2032. Atongoi angĩ ala meatĩanĩte nake nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩtheka Rebecca Miano, ngavana wa kaunti ya Nakuru Mwandu Susan Kihika, mũmbunge wa Nakuru ya umĩlonĩ wa sua David Gikaria, mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo Doctor Julius Bitok, mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na maũvĩndũku ma nzeve Doctor Festus Ngeno, katĩ wa angĩ aingĩ. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩtheka Rebecca Miano, ngavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, na mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo Doctor Julius Bitok, mayĩelesya kana nĩmekwata mbau mũvango wa silikalĩ wa masya kana ũvandi wa mĩtĩ ũkatetheesya kwongelanga lĩu va nthĩ ya Kenya. Conserve the environment speaks directly to a mission that belongs to all of us. Your Excellency, we recognize that this important call to action builds upon the impactful work you have already led through the Mama Kitchen Gardens and the Mama Fruit Gardens programs. These initiatives have made our schools greener, healthier, and more food secure. Ripoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV nĩĩtawa Meshack Kiwa David. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa kyumwa kya athoowa kana Customer Service Week, Huduma Center Kenya nĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũthokea na kũkwata mbau syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Amemba ngwatanĩonĩ ya Huduma Center Embu matũmĩie ilovia ii kũthooea syana ila syĩ mamutha me mwanya mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o, vala ĩngĩ mavandie mĩtĩ sukulunĩ ũmwe ku Embu vala methokee amanyĩw'a aa. miti ambayo tumepanda ya matunda na tunafurahi kuwa ya manufaa. Vile tumepanda miti ambayo sio ya matunda, ambayo itasaidia hii shule kwa miaka ijayo. Leo vile vile wametembelea watoto wetu, wameletea hawa zawadi na vile vile wamejumuika pamoja na watoto wetu katika kusherehekea matembezi yao ama siku hii hapa ya Customer Service Week hapa shule yetu. Kwa hivyo tuko na furaha sana na tunashukuru sana staff ya Huduma Center. We are giving back to the society to appreciate these children and to make sure that they feel loved and to show that the society is them. Mission, the theme for this week of the customer service is Mission Possible. So as a center, we are making our mission possible by giving back to the society, and we have done it in two ways. First, we have planted 10 fruit seedlings in the school farm. That is part of the green space or us at Huduma Embu. We've also planted 38 agroforestry trees for future use, and still for the children we have brought goodies, personal effects, some snacks and food for the use of the children as a way of celebrating with them the Customer Service Week of 2025. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete twendee na kũmanyĩthya maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Endeea kwĩloela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Nakeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩlya nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeki wa Mbua, kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December, na nĩ kuma ward level, mũsindi silingi 20, first round. Lilikana na etu nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200, first round. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500, second runners up silingi 200, ũndũ ũmwe na third runners up silingi Tupatane. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Up third edition, tuimarishe mazingira. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ mowau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mowau ma kĩkonde, asthma, mowau ma mĩtambo, fibroids, sukali, na mowau angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 Ĩkũtha Air Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls, wa kelĩ matukũ 7 twĩ na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3 Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina Rajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990008. Rafiki Herbal Treat God. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mĩsyĩ ĩla ĩvakanĩte na ndee sya ũkanga kũya kĩsũanĩ kĩsionĩ kya Tudor, kauntinĩ ya Mombasa syĩkwatĩwa kũketha vanene nthĩnĩ wa kyathĩ kya mwaka ũũ kya East Africa Ocean Festival, kĩla kĩkwambĩĩsya rasmi kwĩ ũmũnthĩ, kĩyĩkwatĩwa kũkusĩĩsya maana ma atalii kuma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o. Stephen Maseki, ũmwe wa alany'a, nĩwaweta kana metũmĩa kana kĩeleelo nĩ kũtũmĩa ũthwii ũla ũkwatĩkanaa kwĩsĩla malĩ ya ũkanganĩ kwingĩvangya ũkwati woo. The festival is all about uwekezaji wa bahari yetu. As in, what is it about the ocean? Because sisi kama wakaazi wa pwani, I think for a very long time we've ignored the ocean. The ocean has a lot to offer. Tuko na a lot of resources kama watu wa pwani. Lakini je, tunatumia hizi resources ili kupata kujiendeleza sisi wenyewe ama katika uchumi wetu wa pwani na katika pwani? Kwa mfano, pwani is one of those biggest areas, tourist attraction areas. Tuko na hoteli nyingi sana ziko nchi katika pwani yetu, lakini sisi wenyewe tunatumia vipi some of these resources ambazo tuko nazo katika pwani, ambapo resource kubwa ambayo tuko nayo ni bahari yetu. Hii Dragon Boat umeona sahihi, hii iliundwa hapo Tudor Water Sports Marina. It was built in Kenya, the first dragon boat kuundwa Kenya. East Africa inaundwa hii. Uhusiano mzuri baina ma communities wanaishi na watu hapo walikuwa hawajui kuna hii Tudor Water Sport. Maisha yao ndio wanakuja hapo leo. Twĩlika maũvoo meũkonia mathaũnĩ kana sukulu. Na ala nĩ atavi ma mũthanga kuma isyũkonĩ ya ũsĩ wa Teva River Basin, ala manenganie matinga kũseũvya kĩwanza kya sukulu ũsu ĩtina wa kĩoo kya mwalimũ mũnene. Kwĩanana na mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu vamwe na ngwatanĩo ya kĩkundi kĩu, nĩmawetie kana kwĩtha sukulu ũsu ũte na vandũ va amanyĩw'a kũthaũkĩa kũneethĩĩtwe kũitũnga ĩtina ndoto sya amanyĩw'a ma sukulu ũsu ĩvinda ya mathaũ. Basically, andũ asu matethasya community ĩno. Na ĩla tũnasisye ũndũ ũla kĩwanza kĩilyĩ kw'oko na twasya, twenda tũsisye community. Nũndũ in a way or the other, mo natethya ma this community. Kwa kĩtumi kĩĩ nĩw'o tũnamakũlilye na meetĩkĩla kũseũvya kĩwanza. Na nĩkyo kĩtumi kwa ngewa syonthe syoo meetĩkĩlile kumya o na ĩtinga nĩ kana ĩtethye. Kwĩthĩa ithyĩ ta alimũ ma serikali, na tũkwetwe kw'oko na community ĩno. Na it is nĩ kaĩndũ ka kũnengane thayũ mũseo kwa ngoo ya kwenda. Twĩ na sukulu yĩtawa Mavianĩ, na nĩnaendie vo, na weethĩa nĩngwona syana syĩ na thĩna wa kĩwanza kĩla sukulu, syamba ũthaũka nũndũ wa mavia ala mevo. Lakini na approach transporters maitũ metawa Aulias Transporters. Na noona chairman woo, na namũtwaa vandũ vau. Na nũndũ transporters ila mevo, nĩtwaĩle ũneena namo. Ethĩwa nĩ community ĩla ĩkwĩthĩwa ĩthimwe nĩ nzĩa yĩ vandũ, tũma approach, matũseũvĩsye nzĩa ĩsu, o tethĩa vala endete vayĩ kĩthangathĩ kĩũtavwa. Na Aulias Transporters nĩmatũngĩa mũvea. Ĩla twaendie Mavianĩ, nĩmeetĩkĩlile kwĩka leveling ya kĩwanza kĩu, kĩla kĩendee na kũseũvw'a yu tũũneenaa, na nĩkĩũkua kyumwa kĩima. Kĩa. Kĩla ndonya kũweta nĩ kana ithyĩ ĩla twambĩĩe mũvango ũũ wa mũthanga, nĩtwonete ũitũtethya mũno, nũtethetye andũ aingĩ na watũtethya ta kĩsio. Kwoou ithyĩ nĩtwonete nĩ ũthwii witũ ũla waĩle ũtũtethya, nĩkethĩa nũtwakĩte sukulu, ũkatũnenge alimũ, nĩkethĩa twĩvaa alimũ, nĩtwĩvaa mũui, nĩtwĩvaa watchman. Mbesa isu syĩthĩĩtwe syĩtũtethya ũtethyo mũnene, na kĩla ndonya kũtavya andũ kana mũthanga nĩ ũthwii wa andũ. Athaũki ma mathaũ ma kũsemba nĩmendeka kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo, na mũno kavindanĩ kaa kwĩna syĩko sya athaũki kũwetwa kũtũmĩa ndawa sya kũsanzamũkya malenyũ. Mayendeka kwĩtha na mĩtuo mĩseo na kũtw'ĩka athaũki ma nthĩ ya Kenya ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ndawa ii. Maineenea GK Ruiru kyathĩnĩ kya kũkathĩĩa na kũtũmĩa asembi ma Kenya ala maneekonisye na mathaũ ma ũsemba ma nthĩ yonthe Athletics Champions kũya Tokyo. Kyathĩ kĩĩ kĩikathĩĩa matambya ala mosetwe mathaũnĩ aa. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Equally important to recognize the vital role played by our coaches and mentors, individuals who invest tirelessly in the growth of others. As we honor these achievements, I urge all of us, and more particularly every sports woman here present, to remain steadfast in upholding the highest standards of integrity and discipline. Let us lead by example in observing anti-doping regulations and maintaining professionalism both on and off the field. Let every medal, every victory, and every record be a reflection of hard work, honesty, and ethical conduct. True success is not only measured in wins, but it is the character with which those wins are achieved. We wish to greatly applaud our own Lilian Odira, who stunned the world by winning the gold in the women's 800 meters. They just concluded the World Athletics Championship in Tokyo, where, as we all know, and I will still remind you, and we shall still keep on saying for the next century, that she break a 42-year-old record with a time of 1:54.62. Congratulations, Odira. Now you officers to ensure that you maximize the use of the sports infrastructure available as a progressive efforts are made to modernize them. Facilities such as training grounds, gyms, and rehabilitation centers should be protected and appropriately used for practice sessions. Saa 7 syamina ũtĩlĩka na ndatĩka 24, twĩĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla maũvoo angĩ ta aya Wĩtha wĩnengelelw'a saa 1:30 wa wĩoo nĩ Erastus Kĩthũkũ wa Nzomo. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.